Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai homa orang tua nami na maposo, pakon haganup hita na maribadah i rumahta be. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita marbaktian, mamuji pasangapkon goranni, age pe marhite live streaming. Lang mangkurangi semangatta dohor hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on, ai ma Minggu paopathon dob Epipanias, marbahasa Simalungun, agenda model E, votum ibuat hubani Epesus 1 ayat 3 das hubani ayat 10. Hata haporsayaon apostolikum. Songon na somal, galanganta boi itransfer hu rekening kuria atap boi istor hu gareja on. Dear Bapa Inang na maposo, sihol pukahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Sonari, riap ma hita jongjong, mandoding ma hita, Roh Ahu hu Bamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hu nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itonggei dunia on, ase pansing hita anjaha lang panurakan i lobei-Ni, ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak nianan-Ni marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhur-Ni. Gabe puji-pujian bani idop ni uhur-Ni na marmulia in, na nidompakkon-Ni banta ibagas na hinaholongan-Ni in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei daroh-Ni, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhur-Ni. na unjah binerehonni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurni, domu hubani haputusan ni uhurni, na dob tinotapkonni hinan ibagas dirini. Isurahon do bani gok ni panorangni, pasadahon na ganup na dong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan, na dob malayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hu surga, gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkonMu hinan ibagas dirinami. In do na ihatarimakasihon hanami marhitei parsombahonnami on. Halani ai, ondos Bamu ma haganup hanami on. Pasada Ham ma hanami ibagas pamujion na sintong hu Bamu. Halani domma totaphon Ham tongon hanami marhitei AnakMu Kristus, Tuhannami. Ungkab Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin ididah hanami haganup hinadear layak ni idop ni uhurMu, na gabe hagoluhan bannami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Kuria ni Tuhan na beribadah i gareja pakon na i rumah, puji hita Jahowa na sangap marhitei Buku Haleluya nomor 4 ayat 1, 2 pakon 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai patut do hanami hona uhumMu, Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaranMu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buei nang do ipake hanami panorang mamikirhon dirinami sandiri, marimbang mamikirhon na hinarosuhkon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobeiMu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuonMu, ase boi hanami mandalankon hataMu, janah bere Ham ma TonduyMu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Tangar anjaha haporsayai ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin dansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhurhu na banggal, patumpuonku do Ho. Sanggah pargajak ni ringishu, huponopkon tongkin bongkingku dompak Ho. Tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, marhitei Buku Doding Haleluya nomor 237 ayat 1, 2 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Korintus bindu 13, mamungkah humbani ayat 1 das hubani 3, ai ma ayat sibasaon bani minggu on. Pasal holong ni uhur. Porini pe husahapkon sagala sahap ni jolma ampa malaikat pe, anggo seng dong holong bangku, songon ogung na marorol do ahu, atap giring-giring na mardiring. Porini pe adong bangku sibere-bere panjahaion, anjaha hubotoh haganup rusia, haganup habotohon. Anjaha porini pe marhaporsayaon na botul ahu, age tarpahosor ahu dolok, anggo seng adong holong bangku, na lang dong do ahu. Anjaha porini pe hulayak-layakkon haganupan artangku, anjaha huondoskon badanku ase itutung, anggo seng dong haholongan bangku, sabonar na so marguna do ai bangku. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Kuria ni Tuhan, na beribadah i gareja pakon na i rumah, mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 248, ayat 1 pakon ayat 5. Huhaholongi Ham gogohku. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria ni Tuhan, riap ma hita mandoding humbani Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon 2, ringgas au pararatkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Terima kasih ampa puji-pujian ma sombah nami, Tuhan, Bamu bani sogot ni ari on. Halani dear ni layak-Mu, Bapa, boi hanami markebaktian, boi hanami tumpu riap, Tuhan, mamuji pasangapkon Ham bani kebaktian nami sogot ni ari on. Tarima kasih, Tuhan, ibere Ham hasehaton hubennami marsada-sada, sonai age haganupan hanami na boi hadir bani ianan on, sonai age orang tua nami, niombah nami sikola minggu na markebaktian hun rumah. Malas uhur nami bani kebaktian nami, Bapa, boi hanami ijon riap mamuji pasangapkon Ham. Tuhan, bani panorang on martonggo do hanami hubani kesehatan warga nami, Bapa, jemaat-Mu GKPS Cijantung. Lang iboto hanami, Tuhan, bani panorang on, ate adong dope na terpapar bani pandemi on, Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu, Tuhan. Gogoh ampa holong na humbamu tongtong, Tuhan, mamberehon hamalumon, mamberehon semangat hubani hasoman nami, ate adong na ibagas na terpapar, ate adong na ibagas perawatan. Tongtong hanami mangelek hu Bamu, Bapa, bere Ham gogoh, bere Ham semangat hubani hasoman nami. Sonai homa, Tuhan, bani awal tahun on, boi do kegiatan-kegiatan na irencanahon ni masing-masing seksi, mulai humbani seksi sikola minggu, seksi na maposo, seksi inang, seksi bapa, badan pakon tumpuan, age ronsi sarana prasarana na adong bani gereja nami on. Pargogohi Ham hanami haganupan Tuhan, pengurus-pengurus seksi, badan pakon tumpuan, ase haganupan Bapa, program na dob irencanahon bani awal tahun on, boi idalankon hanami Tuhan, age ibagas suasana keterbatasan halani pandemi COVID-19 on. Bere Ham hasadaon hubani haganupan pengurus Tuhan, ase marsada ni uhur marhasadaon hanami laho mangkorjahon haganupan program-program na sihol sidalanhonon. Bani panorang on Tuhan, itondohon hanami do homa sonai age kegiatan-kegiatan i jemaat, resort pakon pusat, sonai haganupan pelayan-Mu Tuhan, mulai humbani guru-guru sikola minggu, pengurus-pengurus seksi, Bibelvrouw, pendeta, syamas, das hubani pimpinan pusat nami Tuhan. Bere Ham gogoh, bere Ham hasadaon, ase haganupan Tuhan program rencana na dob itontuhon pusat, boi idalankon hanami ibagas kuria masing-masing. Bapa, bani panorang on martonggo do homa hanami humbani haganupan niombah nami na dong i kuria on Tuhan, tarlobih na sidea na ibagas pendidikan, mulai humbani tingkat TK, SD, SMP, SMA, sonai age hu perguruan tinggi. Bere Ham homa tongtong sidea semangat Tuhan na laho marlajar, age pe dalam situasi na lape manontu. Bere Ham semangat, bere Ham homa pongkut ni uhur, akal budi pakon hikmat Tuhan, ase haganupan materi na dob ijalo sidea, baik secara online maupun secara tatap muka, boi homa ijalo nasida ibagas na dear. Martonggo do homa hanami Tuhan hubani niombah nami na mandarami pekerjaan. Tuhan, mangelek hanami hu Bamu, bere Ham homa pekerjaan hubani niombah nami sesuai hubani latar belakang pendidikan pakon keterampilan ni sidea, ase sidea pe tongtong homa Bapa boi mandapot pasu-pasu marhitehon horja bani sidea. Niombah nami na mandarami pasangan hidup Tuhan. Pos uhur nami Tuhan, ibere Ham do pasangan na sepadan hubani niombah nami, asal golgol sidea Tuhan mandarami atap paimahon dalam penuh kesabaran. Tuhan, itonggohon hanami do homa bangsa pakon negara nami on. Bere Ham hadameon Tuhan, bere Ham homa pikiran, hikmat hubani pemimpin nami Tuhan, humbani tingkat terendah das hubani tingkat pusat, ase haganupan kebijakan na ibuat sidea boi marohkon kesejahteraan, hadameon hubani haganup. Bere Ham homa Tuhan rasa toleransi hubani haganupan hanami masyarakat, ase boi hanami mandalankon kegiatan ibadah nami homa ibagas na dear. On ma tonggo nami Tuhan, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hata-Mu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Tonduy-Mu na pansing ma marianan bannami, ase ipargogoi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaon-Mu, pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pangabak na talup i lobei-Mu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami, ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layak-Mu, na dob binere-Mu pakon na sihol bereon-Mu ope bannami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongi-Mu bannami, ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardongdong, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogoi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham hanami, laho malembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Marmalas uhur ma hita, Bapa Inang, mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 56 ayat 1 pakon 2. Syalom ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kuriata ibagas na saminggu on. Kegiatan rutin. Jadwal ibadah. Ibadah tanggal 30 Januari 2022, jam 8 WIB, yang hadir di gereja sektor 1 dan 2, dan juga melalui streaming YouTube dan live Zoom. Ibadah tanggal 6 Februari 2022, jam 8 WIB, yang hadir di gereja sektor 1 dan 3, dan juga melalui streaming YouTube dan live Zoom. Ibadah sekolah minggu, kelas Abraham jam 10 sampai 11.00, kelas Ishak jam 11.00 sampai 12.00, kelas Yakub jam 12.00 sampai jam 13.00 melalui media Zoom. Kegiatan rutin, sermon majelis, sermon lokal pada hari Selasa tanggal 2 Februari 2022 jam 19.00 WIB melalui Zoom. Jadwal latihan singer setiap hari Sabtu jam 4 sore di gereja ini. Kebaktian penghiburan. Sadari on, Minggu 30 Januari 2022, iadongkon do ibadah penghiburan pangapohon humbani keluarga Inang Megariama Silalahi. Ipukah jam 10.30 WIB setelah ibadah Minggu secara tatap muka dan Zoom. Iharapkon haganup anggota jemaat hadir pakon bergabung ma bani acara on, na mamboan acara ai ma Samas Romauli Batubara. Seksi Inang. Senin 31 Januari 2022, akan diadakan bona tahun Seksi Inang GKPS Cijantung bersama dengan pendeta dan keluarga, PHMJ dan keluarga, keluarga Inang Naomi, dan penatalayanan gereja. Dimulai jam 17.00 atau jam 5 sore, bertempat di Gereja GKPS Cijantung. Tumpuan Lansia Resort Cikoko. Rabu 2 Februari 2022, ibahen do acara pembubaran Panitia Natal Lansia Resort Cikoko marianan i GKPS Cijantung. Ilaksanahon secara tatap muka marianan i GKPS Cijantung. Ipukah jam 11 WIB, ase hubani haganup Panitia Natal Lansia GKPS Cijantung, roh ma bani acara on. Verifikasi keuangan jemaat. Verifikasi keuangan jemaat hun pengurus Resort Cikoko iadongkon bani tanggal 19 Februari 2022. Verifikasi keuangan seksi lingkup resort iadongkon bani tanggal 20 Februari 2022, marianan i GKPS Cikoko, ipukah jam 13 sampai dengan selesai. Parjumatanganan Majelis Jemaat dan riwayat pelayanan majelis atau parhorja. Kalender 2022 domma tersedia, ase humbani parjumatanganan ibagihon ma humbani kuria parjumatanganan i. Parjumatanganan termasuk ma melengkapi data anggota jemaat na lape mangisi sensus, ase manjemput bola ma. Catatan, adong dope 15 KK na lape mangisi sensus. Riwayat pelayanan majelis dan parhorja non majelis supaya dikirim ke sekretaris jemaat. Foto keluarga untuk buku 30 tahun GKPS Cijantung. Update pengumpulan foto keluarga dalam rangka penyusunan buku 30 tahun GKPS Cijantung, sudah ada 56 keluarga yang mengirimkan. Tim buku 30 tahun mengucapkan terima kasih untuk jemaat yang sudah mengirimkan foto keluarga. Namun, keluarga yang sudah mengumpulkan dapat dicek kembali di elektronik warta hari ini. Partisipasi dari seluruh jemaat sangat diharapkan, dan juga majelis parjumatanganan boi membantu pengumpulan foto dari jemaat parjumatanganannya. Waktu pengumpulan foto maksimal minggu depan, tanggal 6 Februari 2022, karena tim harus sudah mengolahnya ke dalam buku 30 tahun GKPS Cijantung. Jika mengalami kesulitan dalam mengakses Google Form atau Google Drive, pengiriman foto dapat juga dikirim melalui majelis parjumatanganan via WhatsApp. Aplikasi Peduli Lindungi. Sesuai dengan peraturan pemerintah tentang scan QR code untuk pelacakan kontak, diharapkan semua anggota jemaat yang hadir di GKPS Cijantung untuk berkebaktian atau acara lainnya terlebih dahulu melakukan scan barcode yang telah ada di gereja kita. Sehubungan dengan hal tersebut, anggota jemaat wajib install aplikasi Peduli Lindungi di handphone masing-masing. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun dan ulang tahun pernikahan untuk jemaat yang berulang tahun dalam seminggu kemarin. Ai ma jemaat yang berulang tahun, Bapak Ezra Munte, Inang Siti Mariati Saragih, Inang Titin Loren Tampubolon, Bapak Aswan Sagala, Bapak Immanuel Manihuruk, Bapak John Hilman Purba, Bapak Situa Riden Sipayung, Saint Brian George Sinaga, dan Inggal Silalahi. Warta keuangan GKPS Cijantung Resort Cikoko, kas jemaat saldo awal 58.977.457 rupiah. Pemasukan 1.432.000, pengeluaran 9.691.100 rupiah, saldo akhir 50.719.000. Kas pusat, saldo awal 5.061.500 rupiah, Pemasukan 646.000, pengeluaran 0, saldo akhir 5.707.500 rupiah. Kas seksi badan dan tupuan. Saldo awal 108.543.748 rupiah. Pemasukan 1.716.402 rupiah. Pengeluaran 3.600.000 rupiah. Saldo akhir 106.660.150 rupiah. Kas resort, saldo awal 3.189.000, pemasukan 708.000, pengeluaran 0, saldo akhir 3.897.000 rupiah. Total saldo awal 175.771.705 rupiah, pemasukan 4.503.045 rupiah, pengeluaran 13.291.100 rupiah, saldo akhir ai ma 166.983.650 ribu rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon, sonai homa keuangan ni kuriata, andohar ipasu-pasu Tuhan ma mardalan ibagas na dear, janah marpasu-pasu homa Tuhanta hubani setiap hita na dob marsibere-bere, sai tambah ma berkat pakon malas ni uhur ibanta be. Martonggo ma hita. Tuhan, domma itangar hanami haganup rencana huriamu na mardalan bani saminggu na lewat pakon na sihol dalankononnami bani minggu on. Ibagas toru ni uhur hanami Tuhan mangindo ase haganup rencana seksi badan pakon haganup rencana ibadah na idankon hanami bani minggu on boi mardalan ibagas na dear, boi mambere kekuatan bennami, ase setiap pelaksanaan ibadah boi mardalan ibagas na dear. Bere homa humbani anggota jemaat nami Tuhan kesehatan, daohkon hanami humbani COVID-19, ase boi Tuhan hanami martumpu i gereja on, adong na mar-Zoom Tuhan, haganupan ibagas na sehat-sehat. Ai ma tonggo pakon pangindoan nami, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan pakon Sipaluah hanami. Amen. Paima ijalo hita hata hagoluhan, bapa inang na maposo i kuria on, atap i rumah, mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 496, ayat 1, 2, pakon 3. Idilo Tuhan Naibatanta. Idop ni uhurmu do Tuhan, na pasadahon hanami bani ari Minggu on, bani kebaktian Minggu nami, na i rumah panumbahan on, pakon hasoman sakuria na i rumah ope markebaktian. Pos do uhurnami, janah porsaya do hanami. Tarulih do hanami marhite tonggo doding pangakuan hasaksian. Gabe malas ni uhur bannami, gabe gogoh bannami, janah Tuhan Yesus Kristus, jaloonnami ma hata na mapansing in. Bobai Ham hanami haganupan, marhite gogoh ni Tonduymu, bani na sihol hanami manjalo hata hagoluhan in. Ajari Ham juak-juakmu, janah bobai Ham hanami haganupan Bapa. Ham Tuhan Jesus Kristus Raja ni kuria in, pitah ibagas goranmu hanami martonggo. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu banta. Horas. Buka hita Bibelta dari kitab Yeremia. Pasal 1 ayat 4 das hubani ayat 10. Hari Minggu terakhir bulan Januari, lusa kita akan memasuki bulan Februari. Dengan topik mingguan, idilo laho mangkaholongi, sadari on tene topik mingguan banta. Dipanggil untuk mengasihi. Hubasahon banta, Yeremia 1 ayat 4 das hubani ayat 10. Roh do hata ni Jahowa hubangku mangkatahon: Paima hutompa ho ibagas partapaan, domma hutanda ho. Anjaha paima itubuhkon inangmu ho, domma hupapansing ho. Anjaha hupabangkit ho gabe nabi bani bangsa-bangsa. Dob ai ningku ma, Ham Tuhan Jahowa, seng hubotoh naha marsahap, ai poso ope ahu. Tapi nini Jahowa ma dompak ahu, ulang ihatahon ho poso ope ahu. Atap huja pe ho husuruh maningon laho ho. Anjaha atap aha na hutonahkon bam, ai do hatahononmu. Ulang ho mabiar i lobei ni sidea, ai ahu do hasomanmu laho paluahkon ho, nini Jahowa. Jadi isurdukkon Jahowa ma tanganni anjaha ijamah ma pamanganku. Nini Jahowa ma dompak ahu: Tonggor ma, domma hunahkon hatangku hubagas pamanganmu. Tonggor ma, hupabangkit do ho sadari on, mardiateihon bangsa-bangsa ampa harajaon-harajaon, laho mangumpat ampa manreongkon, laho parsedahon ampa mangagouhon, laho padearhon ampa manuan. Sibarjai ma dasni. Martua ma halak na manangar pakon na mangkagoluhkon hata ni Tuhanta. Mari kita katakan sama-sama amin. Bapa inang hita ganupan, ternyata untuk menjawab, mambalosi dilo-dilo ni Tuhanta, bukan konsep berpikir ni jolma. Bukan konsep berpikir kita, laho mangkorjahon dilo-dilo ni ai. Lang standar ni jolma, standar ni dunia, laho mandalankon mambalosi dilo-dilo ni ai. Kita sederhanakan, mangkorjahon na madear na niharosuhkon ni Tuhan in, tidak juga berdasarkan kehendak manusia, harosuh ni dunia on, harosuh ni jolma, tapi harosuh ni Tuhan Naibata do. Karena itu perkara sekecil apapun yang kita kerjakan, na ihorjahon hita, anggo na laho pasangapkon Tuhan Naibata do, mambalosi ma bagas Tuhan i. Horjahon domu hubani na laho pasangapkon Tuhan in, lang na laho pasangapkon diri pakon pasangapkon hasoman, lang na laho patunggungkon diri, tapi patunggungkon Tuhan Naibata sekecil apapun. Sekecil apapun yang harus kita kerjakan, karena demi untuk Tuhan, mari kita kerjakan. Ihorjahon hita, lang pala maretong. Nah, dan juga luar biasa sekali, ada tafsiran yang menyatakan seperti ini. Orang yang punya hambatan sekalipun, punya hambatan untuk kemampuan berbicara. Itulah Yeremia, kan itu? Jadi lang pande au marsahap on bukan soal kapasitas, kemampuan intelektual, tapi ada hambatan baginya laho marsahap. Sada tafsiran mangkatahon ai na gagap do Jeremia. Gagap bicara. Tapi orang yang punya hambatan pun secara verbal berbicara, kalau Tuhan sudah bekerja, kalau Tuhan sudah berkenan, kalau Tuhan sudah memanggil, Tuhan yang akan memampukan. Jangan pernah melihat seseorang dari kapasitas dirinya, kemampuan dirinya, kesanggupan dirinya, dan keadaan dirinya dalam rangka memuliakan Tuhan dan mengerjakan pekerjaan yang berkenan bagi Tuhan. Anggo Tuhan do mamarhorja, na mahua pe boi do. Amin. Nah, Bapa Inang hita ganupan, dalam rangka idilo laho mangkaholongi, dipanggil untuk mengasihi. Sepertinya memang kalau kita bandingkan dengan 1 Korintus 13 tadi ayat 1 sampai 3 dan panggilan Yeremia dari Yeremia 1 ayat 4 sampai 10. Songon na lang adong pardomuan ni hubani idilo laho mangkaholongi. Tapi adong do. Nabi Yeremia idilo Tuhan Naibata, tontu na laho pasautkon holong ni Naibata, janah mambalosi dilo-dilo ni ai, domu hubani pandilo ni Naibata, harosuh ni Naibata. Ijai pardomuan ni tene, dipanggil untuk mengasihi, idilo laho mangkaholongi. Pandiloon. Nah, tidak ubahnya seperti kita dan juga jemaat yang masih beribadah di rumah. Tardilo hita ari Minggu sadari on markebaktian marhasadaon ijon, tontu dalam rangka holongta do on hubani Tuhan Naibata. Kita datang beribadah, roh hita martumpu marhasadaon marminggu ijon. Manjalo gogoh hapentaron pakon pasu-pasu Tuhan Naibata. Na laho ipataridahkon hita homa gabe holong bani pargoluhonta haganupan. Ase aha na poi idahonta bani hata Naibata banta sadari on? Na parlobei, roh do hata ni Naibata hubangku. Kita awali dari ayat 4. Roh do hata ni Naibata. Hasaksian ni nabi on. Roh do hata ni Jahowa hubangku mangkatahon ini. Ini juga boleh kita aplikasikan dan kita tafsirkan dan kita renungkan dan kita maknai. Roh do hata ni Jahowa hubangku. Firman Allah datang kepadaku. Ipungkah humbani na manjalo hata ni Naibata. Kan ijai do? Diawali dengan saat ketika sudah menerima firman Allah. Yeremia bersaksi akan itu. Panggilan buat dia dan ketaatan kesetiaan mambalosi dilo-dilo ni ai diawali dari ketika dia juga memberi waktu, memberi diri, mambere panorang, mambere uhur, manjalo hata ni Naibata. Jadi patugah Nabi Yeremia do ai. Kemampuan mangkaholongi Naibata, onjolanni, dasarnya adalah na ibere dirini manangihon hata ni Naibata. Kita cemas dengan Omikron. Semua orang pasti cemas. Sepertinya kita sekarang ini akan terbiasa lagi seperti tahun kemarin, 2 tahun kemarin, kan begitu. Mendengar suara-suara ambulan. Atap manangar mungmung ni hasomanta, kan tempat ibadah ni hasomanta, Ya, mari kuatkan diri, teguhkan hati, jaga diri, kan itu, jaga pikiran, jaga kesehatan. Dan juga ayat 4 firman Tuhan hari ini. Manjalo hata ni Naibata. Mangkagoluhkon hata ni Naibata. Dikuatkan oleh firman Allah. Disegarkan. Disegarkan, dituntun. Isondangi. Anggo pemazmur kan sederhana do mangkatahon hata ni Naibata. Firman-Mu adalah pelita dan terang. Kan itu? Hata-Mu do panondang pakon rigapan. Nah, Nabi Yeremia seorang nabi yang besar, roh do hata ni Naibata bakku. Anggo roh hata ni Naibata, jangan pernah tutup telinga, tutup hati, tutup pikiran, tutup jiwa. Amin. Iya, sadari on roh hata ni Naibata banta, hubanta. Hubakku, hubanta haganup, kuria ni Tuhanta. Roh do hata ni Naibata hubakku, aha hata ni Naibata ai? Kan itu kan? Menjadi apa dalam diri kita? Menjadi apa dalam jiwa pikiran kita? Menjadi apa? Dan kita jadikan sebagai apa? Roh do hata ni Naibata bakku. Malas do uhurta anggo roh tamu kan? Roh do tulang. Roh do bapa tua. Roh do isi ni tabungan, apalagi anak sudapan. Roh do tongosan, menambah saldo ni tabungan, anggo ai suda tumang kan. Tapi mari kita juga enakkan, roh do hata ni Naibata bakku. Hari ini datang. Hari ini datang. Dan Tuhan selalu mau datang. Ra do tong Naibata roh. Dalam rangka kasih tadi, dalam rangka kasih. Dalam rangka kemampuan, kehebatan-kehebatan kita. 1 Korintus tadi menyebutkan, age pentar au, age dermawan au, bahkan age pe hubere hosahku, anggo lang adong holong, holong Naibata, kasih Allah. Kasih Allah adalah firman Allah. Dengan firman-Nya dan firman-Nya kita tahu dan kita hidup dalam kasih. Roh do hata ni Naibata, biarkan firman Allah datang pada kita setiap saat dari kehidupan kita. Di setiap kecemasan, persoalan, pergumulan hidup, biarkan paturut. Ibobai hata ni Naibata hita. Sehingga hambatan apapun yang kita hadapi dalam kehidupan ini membuat kita jujur. Kan ai do, Bapa Inang? Dob konsi idilo Naibata Nabi Jeremia, itu membuka pikirannya, membuka kesadarannya, membuka hatinya. Gabe martoruh ni uhur, itandai dirini. Bersekutu dengan firman Allah, mendengar firman Allah, membawa setiap orang tahu diri jadinya. Tahu diri, mengenal diri. Mengenal keterbatasan pakon hagalekon. Lang hubotoh marsahap, Tuhan. Ai na poso ope au. Lang hubotoh mandompakkon goluh on, Tuhan. Kan itu kan? Lebih baik seperti itu. Lang adong gogohku, Tuhan. Tidak ada kemampuan diriku. Tidak ada kesanggupanku, tidak ada hebatku. Tidak ada bijakku, lang hubotoh, Tuhan. Sonaha bahenonku. Bagi-bagi ini persoalan berbagai macam tentunya, dan setiap kita berbeda dengan persoalan-persoalan problem kehidupan yang kita hadapi. Tetapi jangan katakan setiap orang juga berbeda kapasitas dirinya, kehebatan dirinya. Tidak. Semua sama lemah adanya. Semua sama, haganup dos do, galek do daging, tonduy, angkulanta, pikiranta. Tapi oleh kekuatan Tuhan, janah marondos halani iakui hita dan kita sadar akan hal itu, iakui hita. Lang hubotoh aha bahenonku, Tuhan. Poso ope au. Artinya poso itu dua maknanya. Yeremia yang masih muda dan Yeremia yang juga masih muda dalam intelektualnya rohani, kekuatan rohani, kekuatan sebagai leader rohani. Ai ipilih bani bangsa na banggal. Iya, poso ope. Jangan katakan sudah dewasa rohani. Sigijang uhur do ai, kan ai do kan. Jangan katakan, age pandita, penginjil, sintua, syamas, jangan katakan sudah cukup, sudah matang. Tidak. Iya, tidak. Yang ada adalah setiap hari, Tuhan, roh ma Ham, Mambohali, mambobai, mencerahkan, membawa, menuntun, dan serahkan kepada Tuhan. Jadi perlu pengenalan diri sendiri tadi. Itandai ma diri. Dan tidak ada memang penolakan dari Yeremia, dia tidak menolak. Tidak ada alasan untuk menolak walaupun punya hambatan. Tidak ada alasan. Tidak ada alasan untuk menolak kehidupan ini. Tidak ada alasan untuk menolak beraktivitas. Anggo ibuka pemerintah dope panorang kesempatan, maningon hu pasar, maningon hu tiga, maningon sikola, maningon horja kan, tidak ada alasan untuk takut dan cemas. Waspada boleh, prokes boleh, tidak ada alasan untuk benci akan kehidupan ini. Tidak ada alasan untuk tidak berjuang dalam kehidupan ini. Yeremia tidak menolak. Dan biarlah juga kita tidak menolak. Laho ma ho, ulang ho mabiar, hatahon ma na sihol hatahononku bam. Perintah Tuhan. Itu yang harus dikatakan Nabi Yeremia. Harus pergi. Tidak boleh menolak panggilan Tuhan. Nah, panggilan itu bukan hanya persoalan majelis jemaat, pendeta, penginjil, sintua samas, bukan. Panggilan. Kalau Yohanes katakan, buka hita lebih tokin, Yohanes 15 ayat 14. Yohanes 15 ayat 14. Basahon bahasa Simalungun. Injil Yohanes 15 ayat 14. Huan-Ku ma hanima, anggo ihorjahon hanima na hutitahkon in bannima. Ayat 15-nya, Yohanes 15 ayat 15. Seng hugoran be hanima jabolon, ai seng ibotoh jabolon na hinorjahon ni tuanni. Huan-huan do hanima huhatahon. Ai domma hupabotohkon bannima na hutangar humbani Bapa. Na hutangar, huan-Ku, sahabat. Kita adalah sahabat Yesus. Sahabat Yesus bukan budak, tapi adalah hamba Tuhan. Semua adalah hamba Tuhan, huan, hasoman. Bukan seteru, bukan lawan. Bukan yang membenci, tapi orang yang menurut, orang yang mengikuti, orang yang meneladani Yesus, itulah kita, huan. Bahasa Simalungun, huan, hasoman. Sahabat Yesus. Sahabat Yesus adalah orang yang mau dipakai oleh Yesus menyatakan kasih di dalam kehidupan ini. Jadi huan-Ku, bukan lawan dari Yesus kita. Walaupun banyak orang yang melawan, membenci, menolak, silakan. Tapi kita adalah orang yang terpanggil untuk menjadi sahabat Yesus. Dan yang dipilih oleh Yesus, sedo hanima, itu karunia. Luar biasa sekali karunia Tuhan bagi Yeremia dan juga tentunya bagi kita. Saat masih di dalam kandungan pun sudah dipilih dan sudah dikuduskan. Jauh sebelum dia dilahirkan, kan begitu? Itulah jalan hidup orang beriman. Nah, itu sebabnya saya katakan tadi, hata kita nongkan, bukan didasarkan kepada jalan berpikir kita dan konsep berpikir kita. Dan jangan pernah juga sekali-sekali mengutamakan jalan berpikirta, hapentaronta, habotohonta, tapi biarlah haganupan ibagas habotohon ni Tuhan in goluhta on, ibagas hapentaron ni Tuhan in. Ase ijai hita idilo, ipaingkat bani goluh on, dipanggil dalam kehidupan ini menjadi sahabat Yesus, diutus dalam kehidupan ini menjadi sahabat Yesus, dikuduskan dalam kehidupan ini menjadi sahabat Yesus, dan dijamah mulut kita sebagai sahabat Yesus, dan diperlengkapi diri kita, pikiran kita sebagai sahabat Yesus, dan dimampukan juga mengatakan, memberitakan, menyatakan apa yang Tuhan inginkan. Ayat 10 job desk-nya, job desk dari Nabi Yeremia, tugasni. Diawali dengan sepertinya kata-kata hendak menghancurkan, kan itu? Mangupat, manreongkon, parsedahon, dob ai isobut use mangagohon. Tapi ada dua kata terakhir, padearhon ampa manuan. Artinya adalah dengan kebenaran, dengan panggilan Tuhan, kita menerangi kehidupan ini, walaupun banyak juga sepertinya tercabut, mareong, maseda, tarupat, tarupat humbani kesalahan, tarupat humbani pardosaon, tarupat humbani hagedukon, maseda, mareong, rusak, dihancurkan, ditelanjangi. Terang itu memang menelanjangi kegelapan. Nah, dengan hadirnya kebenaran, kejahatan-kejahatan tentunya akan mareong, rusak. Kekuatan dari kejahatan itu ada keterbatasan kekuatannya ketika kebenaran itu kita nyatakan. Lang margogo hajahaton ai anggo ihadirhon kita holong. Lang margogo. Hajahaton na sonaha pe. Konflik-konflik, pertikaian, tidak punya kekuatan kalau ada yang membawa kasih, kan itu kan? Partinggilan, lang margogo, lang marbanggal ai. Anggo adong na mamboan holong. Ai ma sisobut manreokkon, mangupat, parsedahon, lalu padearhon pakon manuan, lang margogo. Dalam relasi dua orang, ada pertikaian, ada masalah, entah apapun penyebabnya, kalau ada salah satu di dalam Tuhan membawa kasih, kan maseda do nongkan pertikaian ai, tidak membesar. Nah, ai ma horjanta Bapa Inang hita ganupan terpanggil sebagai sahabat Yesus. Nah, sama halnya dengan program pemerintah. Lang penyuluh kesehatan, kan itu kan? Lang, kalau kita memutus mata rantai itu, dengan kekuatan tubuh kita, kekuatan semangat kita, kekuatan iman kita, memutus mata rantai dari yang kita takutkan itu, yaitu akan maseda, kan itu? Akan selesai. Lalu akan datang lagi kehidupan yang baru, yang penuh dengan sukacita. Ai do ma sompat melandai kan, on naik use nini kan. Omikron, ai do ge goran ni na sonari ai. Oh, ai do tene. Iya. Iya, oma, omi kan beda-beda otik das ai, otik na holi use. Iya, jadi mari. Mari kita hadir di dalam kekuatan Yesus, kekuatan Tuhan. Apapun kecemasan itu saat ini, jangan kalah. Ya, jangan mau kalah, tetap semangat, pantang menyerah. Kan itu kan? Patang. Nah, patang ni Simalungun bahat. Patang manghundul riak pakon na sibesan nini, patang. Patang manggorani na sibesan nini, kan patang ni Simalungun bahat. Nah, sadari on, pantang menyerah. Amin? Iya, pantang menyerah. Pantang menjauh dari Yesus. Pantang tidak mendengar firman Allah. Tuhan memberkati kita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Ipaingkat hataMu hanami Tuhan sadari on, ase songon si Jeremia. Justru di saat kami menyadari, memahami, mengenal diri kami sendiri, siapapun kami, kesanggupan kami, kecerdasan kami, kemampuan kami, bukan itu menjadi alasan menolak panggilan Tuhan. Tapi kami semakin berserah, marondos, mangindo gogoh hapentaron habotohon na humbaMu, laho mambalosi dilo-diloMu i tanoh on. Paingkat Ham kuriaMu Tuhan, bapa inang na maposo ronsi dakdanak, yang datang beribadah saat ini di gereja ini dan juga di rumah, na gabe huan-huanMu, sahabat Tuhan Yesus, teman sekerja Allah, untuk menyatakan kebenaran, menyatakan semangat, menyatakan pengharapan, menyatakan terang, menyatakan bahwa hidup bersama Tuhan itu adalah hidup di dalam berkat sukacita sorgawi. Dan itu lebih berharga, lebih penting daripada sukacita duniawi. Mari Bapa, Engkau utus kami di tengah persoalan-persoalan sekitar kami yang belum usai dan kami tidak tahu pandemi itu kapan berakhir. Varian-varian apa yang boleh ada, yang saat sekarang ini juga hadir kembali. Dan banyak sahabat kami, keluarga, teman kami yang jadi korban sakit di opname. Kuatkan tubuh, jiwa, raga kami. Tuhan Yesus, mari Tuhan. Kami tidak akan pernah jomu-jomu. Lang maronti hanami martonggo. Lang adong na lingot Bamu tanoh on, dunia on. Ambukkon Ham, Tuhan, bonih ni naborit in, naborit in. Supaya sukacita itu tetap ada bersama dengan kami. Pargogohi Ham hanami haganupan, angkula nami, tonduy nami, pikiran nami, semangat nami, pengharapan nami. Jagai Ham hanami, Bapa. Horja na nihorjahon ni pagori ni kuria-Mu, dan apa yang harus mereka kerjakan. Dan ketika kesempatan bekerja masih ada, bere Ham semangat. Ulang gobir. Pajumpah pakon ise, ija, janah riap pakon ise pe hanami, apapun yang kami pegang, yang kami jamah, udara yang kami hirup, makanan, minuman yang kami nikmati sehari-hari. Engkau boleh kuduskan itu menjadi berkat bagi tubuh, jiwa, raga kami. Engkau boleh jagai kami, Tuhan, di mana pun kami ada. Walaupun di banyak tempat dan tempat di mana kami beranjak sehari-hari bukan tempat yang steril, tapi oleh karena kuasa kasih dan keajaiban dan kuasa Tuhan, kami akan kuat melawan penyakit itu, pandemi itu. Iboban hanami bagas tonggo nami, Bapa, na boritan na ibagas pemulihan, na ibagas pengasuhan. Ami saragi, gendo motorik ni berfungsi, boi hundul, boi marsahap, dan mandiri. Andre Tondang, tatap Ham niombah on di dalam segala hambatan keterbatasan ni sidea. Lang maronti holong-Mu, Tuhan, kuasa-Mu, mampardiatei niombah on, marhitei pengasuhan, janah itangihon Ham do tonduy ni sidea, batin anak ini, dan Engkau menjagai mereka siang dan malam. Sungkup holong ni uhur-Mu marhitei perawatan dan pendampingan dan pengasuhan. Dukungan pemulihan bani Bapa Kumpul Karo-Karo, Inang Lukertina boru Girsang, Sintua Jidin Sinaga, Sintua Jan Riswan Simajorang, Bapa Tilbun Alfonsius Saragih, Sintua Meritius Donahman Saragih, Inang Risma Tampubolon, Sintua Riden Sipayung, Bapa Martin Saragih Garingging. Perawatan pengobatan kemoterapi, Bapa Suwandi Saragih. Semangat pakon pangarapan na toguh, pakon hapentaron na humbamu boi ondos bani sidea, Tuhan, hadir Ham bani pargoluhon ni sidea. Siperawatan-perawatan, sipanganon, siinumon, tambar, interaksi, pakon hinaholongan ni uhur, pakon keluarga, pakon atap ise pe, Tuhan, manambah hinsah ni uhur, manjalo hamalumon na humbamu. Pargogohi Ham do sidea. Janah atap na adong pe, Tuhan, pagori ni kuria-Mu, na lang tertulis bani warta jemaat, na hurang sehat, Ham na manambari, Tuhan, holong ma uhur-Mu. Jemaat yang berulang tahun juga selama sepekan dan hari ini, Bapak Esra Munte, Inang Siti Mariati Saragih, Inang Titin Loren Tampubolon, Asuan Sagala, Immanuel Manihuruk, John Hilman Purba, Sintua Riden Sipayung, Saint Brian George Sinaga, Ingal Silalahi, na ulang tahun pernikahan. Umur yang panjang, sehat sejahtera, bahagia, sukacita. Boi Tuhan paondos Ham bani sidea, marmalas ni uhur bani pargoluhon on. Sungkupkon Ham bani holong ni atei pakon idop ni uhur-Mu. Marpasu-pasu Ham, Bapa. Ibagas na saminggu on pe dalam segala aktivitas kami, dalam segala harapan cita-cita kami, Dalam segala perjuangan hidup kami, jemaat Tuhan, Engkau boleh meneguhkan kami dan meyakinkan kami, ya Bapa, bahwa kami tidak akan pernah berkekurangan. Kami tidak akan dikendalikan kecemasan, kekhawatiran, dan ketakutan, tetapi kuasa Yesus menyertai, mangkasomani hanami bani perjuangan ni goluh nami. Dame-Mu do tongtong jaloon nami, Bapa. Holong ma roh-Mu. Age kota nami on pe, negara nami, dunia on, ibagas gomgoman-Mu do haganup. Ipapansing Ham, irajai Ham. Tangihon Ham tonggo ni kuria-Mu, na i rumah, pakon na ro marminggu sadari on. Ibagas haganup pergumulan-pergumulan ni goluh ni sidea, marbalos Ham Bapa, tangihon Ham Tuhan. Roh ma Ham. Balosi Ham tonggo nami, halani martonggo nami pitah ibagas sada goran Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Roh ma nasiam na patupu galangan. Paima ipatupu hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Humbani 2 Musa 35 ayat 5. Patupu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Amen. Sonari patupu hita ma galanganta na i gereja pakon na i rumah. Siap ma hita jongjong. Doding galanganta, Haleluya nomor 281 ayat 5. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombahon. Bamu, o Tuhan, manombahon. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan in, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron. Jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahaononmu ma mangkorjahon pandiloonni na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do nasiam mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, terlebih ma huria sektor tolu pakon opat, na dob hadir bani panorang on. Anggo itotal hanami, dong do hira-hira lebih hurang na roh ibagas panorang on sekitar 50 das 60 halak tene. Tarima kasih ma hubani sektor tolu pakon opat. Na paduahkon homa, tarima kasih hubani keluarga, bapa, inang, sonai age na maposo, na mandihuti kebaktianta ibagas pagi on, na melalui Zoom atap live streaming. Tarima kasih ma hubani nasiam na i rumah. Sehat-sehat tong nasiam da na i rumah. Selamat hari Minggu na i rumah. Iya, tarima kasih. Iya. Tarima kasih homa hubani hasoman sahorja. Selamat hari Minggu nang. Na dob melayani ibagas siang ni ari on, siboan doding, paragenda, sibasa tingting, prokes, piket, nai homa multimedia. Tarima kasih ma hubanta ganupan. Sonai homa terima kasih hubani pandita nami, Pendeta Sariaman Purba, na songon pendeta distrik bidang diakonia tene pandita. Terima kasih ma hubamu na dob melayani i huria GKPS Cijantung. Ipasu-pasu ma tong nasiam pakon keluarga ibagas pangidangion. Dong piga-piga tambahan na lewat ibani tingtingta. Hari Minggu tanggal 6 Februari 2022, hita bahen do tong pangapohon hubani keluarga Jeli Marolop Haloho, hun anggota sektor tolu. Jadi halani minggu na roh sektor sada pakon sektor tolu do homa na hadir bani kebaktianta Minggu. Jadi rap udur ma nini uhur nami pangindoan nami sektor tolu, halani dong siapohonta ibani hurianta. Sonai homa hubani dupkonsi siluk kaluar minggu, hita bahen do homa pangapohon bani keluarga Inang Megaria ma tene, songon na dob ibasahon nangkin i warta. Jadi nini uhur nami, hita na hadir sadari on, ase tong ma hita ijon mandihuti acara pangapohon. Selanjutni, hubani hita anggota huria majelis, dong tuga-tuga humban nami, na songon kewajiban atap iuran, ase ilunasi hita ma hun 2021 tene na lape mambayar 2021, na songon kewajiban i bagian seksi, badan, atap tumpuan. Janah boi ma homa ipungkah 2022 na songon kewajibanta atap iuranta, bahasa hita anggota ni tumpuan atap seksi atap badan. Songon na ihatahon pendetata nongkan ai tene. Poso ope au nini Jeremia ai. Tapi roh Tuhanta, domma hutanda ho hun partapan nari. Anggo bahasa ringkasni mungkin, poso ope au, lang dong bakku. Tapi hita pataridahkon ma, bahasa hita huan-huan ni Tuhanta, kita sahabat Tuhan. Bahasa boi taon lewat taon hita alopusi, hita na dob ihasomani Tuhan, kita yang telah diberkatin Tuhan. Jadi halani ai salinari hubanta ganupan, hita pataridahkon ma bahasa GKPS Cijantung adalah GKPS yang sudah terberkati. Amin. Ya. Na terakhir, hubani hasoman na mangidangi sadari on, silobion ma hita pakon panditanta, asa hita sapa jemaatta, pakon na i rumah, marhitehon salam sehatta.